Si. Un di e kosnan di hopi ku nos ta realisá ku ta hopi dushi di nos skol ta, por ehèmpel, tin bia bo ta haña muchanan di un otro skol, nan ta bin akinan, anto nan ta bo ta mira e verslag di e sikólogo òf di e mayornan òf ku e mucha su komportashon no tabata bon na e skol, ku e mucha tabata agresief, ku frustrá òf e beeld ta un mucha difísil. Ora e yega akinan, e komportashon ei, p'esei nos no ta hasi hopi bia kaso na e pida ei, pasobra un hende ku no por komuniká, un hende ku no por ekspresá su mes, ta un hende hopi bia ku ta bira frustrá na sierto momentu. E ta wòrdu tentá, pero e tambe ta sinti ku e no por bai volg e enseñansa riba e mesun speed, pasobra e tin e limitashon pa komprondé, no ta solamente pa produsí, pero pa komprondé e idioma, sea verbal òf tambe riba papel. Anto na momento ku nan bin akinan, e preshon ei ta kita, nan ta mira ku nan ta wòrdu aseptá i henter e sistema di enseñansa ta eigenlijk mas aangepast, mas pa nan. Dus bo ta mira ku henter e komportashon ta kambia. Mi no ta bisa ku nos mucha nunka, nos muchanan nunka no sa tin issues di komportashon, pero e ta hopi ya bo ta kon mira ku nan ta bin kontentu. Nan ta bin kontentu, bo ta bisa ta e mesun mucha ku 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 a skibi e verslag di dje, ta e mesun mucha, pero e mucha ta sinti ku e ta na kas, ku e awor ke mi por ta mi mes, mi a wòrdu komprondí. Anto e e por ekspresá su mes gandeweg, bo ta mira promé e no por a papia nada, anto segun tempu ta pasa bo ta mira kon vokabulario ta krese, bo ta mira formashon di frase ta bai, anto ya nan mes ta krese, anto nan sintimentu di balor tambe ta bira mihó. Dus esei ta un kos ku mi ta bisa ku asa por ehèmpel bo por bisa bo ta yega fo'i bo ta bin fo'i kas bo ta tin doló di kabes òf ki dia un dia no tabata bo dia bo ta yega me hinte akinan nan ta bin nan ta kore bin nan ta bin brasa bo nan ta kontento nan ta papia un kos prèt anto bo ta kuminsá hari anto e ora mesora tur e kos ku por ta balanta me hinte manera ta kita pasobra ta nan ta duna bo eigenlijk e smak i alegria pa bo sigui nan ta hopi mucha nan kita hopi gradisí i hopi dushi pa bo traha kuné. Dus esei pa ami e ta gewoon super, super.